Kõigepealt soovin muidugi algavaks õppeaastas kõikidele õpilastele, õpetajatele, koolijuhtidele head kooliaasta algust. Ja minu tänane mure on see, et teadupärast on viimastel aegadel Tallinnas hoogustunud noortekampade kuritegevus. See on tõesti kahetsusväärne. Ma olen umbes nädal aega seda teemat kerinud ja mõtisklenud. Ja tegelikult on ju kurb mõelda, et need noored vanuses 13-19 nad õpivad ju kusagil meie Tallinna koolides. Ehk siis täna siin koolijuhtide kogunemisel on nende koolide juhid siin samas olemas siin ruumis. Ja ma tegingi üleskutse koolijuhtidele, et nad püüaksid tuvastada, kes on need õpilased ja mitte peitma pead liiva alla, sest maru lihtne ja mugav oleks sellest probleemist mööda vaadata. Ja tegin ka pöördumise oma kooli õpilastele, et arvestagu, kui keegi nendest peaks kuuluma nendesse kanutaja noortekampadesse, kas või passiivse osalejana, kas või oma heakskiitva pilguga, siis teda ootab tõsine vestus minuga ja minu isiklik järelvalve ja käendus. See ei ole see, et me heidame koolist välja ei, et noorid tegelikult toetama ja sellega tegelema, sest et täiesti null tolerants on kuritegevusele, labasusele ja teiste arvel enda elu lõbustamisele, selle asemel, et tegutseda sihipäraselt ja mitte kulutada oma kallist aega elust. Täna on hoopis eriline päev, olete vahetanud õpetajatega kohad ära, mis tundi te täna neile annate? Meie anname siis nuputamise matemaatikat. Nii, mis asi see niisugune on? Nagu matemaatikaga, siin on rohkem nagu nuputamist kui lihtsalt arvutamist, et oleks lõbusam ja ei oleks täiesti tavaline. Kas tunnis peab olema lõbus või vähemalt nii, et ei ole igav? Kindlasti peab olema lõbus, sest et muidu ei ole ju tunnis huvitav olla ja minu arvates, kui on lõbusam, siis õppimine on palju lihtsam. Kas teil on tulnud ette palju õpetajad, kelle tunnis on tohutult igav ja tahaks ära minna? Mõned ikka on ja ma ei saa, et kas just tohutult palju, aga ikka oma jagu neid on. Ja teie tahate nüüd näidata, et saab ka teistmoodi? Kindlasti. Ja mida peaks õpetajad veel peale selle silmas pidama, kui lasteid lähevad teie arvates, et ei tohi tund igav olla? Ja mida veel, kas nad peavad olema kursis kõigega, mis maailmas toimub, või peavad oskama juhendada õpilasi, kus neid uusi asju leida võib? Ma arvan, et nad peaksid oskama just juhendada ja nad võiksid näidata meile erinevaid võimalusi, et kuidas mingit asja õppida, et mitte ainult seda ühte viisi, millega nemad said selle asja selgeks. Ja kuidas teie kavatsete nüüd edasi, kas kunagi võib ka see kõne alla tulla, et hakkate ise päris õpetajaks? Ma arvan, et õpetajaks vist mitte päris. Et ma ei usu, et ma olen päris selline, kes sooviks ise teisi õpetada, et nende haridus on minu käes. Aga lapsi juhendada tuleb elus ju ikka, nii et kasuks see tuleb. Kasuks see tuleb ikka, jah. Selline päev on iga õppeaasta alguses, kus koolide ja lasteaedade juhid võetakse kokku ja selgitatakse näitlikus vormis, mis on selle õppeaasta eesmärgid ja mida peaks Tallinna koolihariduses tegema sellist, mis viib meie elu edasi. Ja kool on üks metoodiliselt väga peen asutus, kus tuleb oskuslikult inimese pea sisse jõuda. Ja täna siin direktoritega üritatakse täpselt seda sama asja, ehk jõuda direktorite peade sisse kaasaegsete metoodiliste vahenditega. See peaks välja nägema nii, et kõigepealt see kestab meil paar tundi, nagu kooliaasta algada võiks alata. Ja tunnid on nagu mõnes mõttes tunnid ikka, aga neid annavad täna erinevate koolide erinevad õpilased. Ehk nad tahavad koolijuhtidele näidata, kuidas peaks üks kool välja nägema sellisena, et ta oleks igati vahva just nende õpilaste jaoks, kes igapäeval koolis käivad. Ja sellega me siin üritamegi täna hakkama saada.